Ass-agi d iṭij, d iṭij, d tafsut, tefsa, tefsa ddeɛwa, akka d-tettwalim, ass-agi-nni n wass n 8 magu 2019, d ass ideg ad wen-id-qedmeɣ kra isallen akkagi srid seg Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dagini di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ṣṣura-yagi d-tettwalim dagini, aql-aken sennig, neɣ sennig temdint n Tizi Wezzu, anda d-tettbin akk temdint n Tizi Wezzu, tettbin-d ujardin-ines, tettbin-d iberdan-ines. Ihi, ad wen-iniɣ merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-agi-nni akka s lɛejlan, ad d-nawi kan kra isallen, ma tebɣam, ɣef ayen i d-iḍerrun dagini di temdint n Tizi Wezzu. Tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem, wa d-ikim s wuṭṭun-agi d-yezwin dagini, 07 72 13 88 88, anda tzemrem ad ɣ-id-teḥkum amek i yettɛedda Remḍan ɣur-wen, anda ma tellam, ama dagi i tmurt, i temdinin n tmurt, ama anda nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, anda ad ɣ-id-teḥkum amek i tesɛeddayem Remḍan dinna ɣur-wen. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ au début-akini, ur ẓriɣ ara d acu, il y a un problème de transmission waqila, ur d-tbin ara l'image, surfet-iyi kan dqiqa, ad d-nerr kullec amek i yella. Donc, asawaḍ ɣur-wen i wen-nniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer s ttawil-akini, s ttawil n Viber, xaṭer s Viber i yeshel bac ad ken-id-nesɛeddi. Ihi, ass-agi d ass n 8 magu, ma tebɣam, wid imezdaɣ dagi n temdint n Tizi Wezzu yebɣan ad rzun ɣer sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, ad ili tiwwura yellin ass-akini bac ad xedmen, win yebɣan ad d-yuqem, ad yexdem des contrôles, ama d ayen yeɛnan sskeṛ, ama d ayen yeɛnan la tension, yezmer ad yerzu ar dinna. Icebba-yi-d Rebbi nesɛa un problème technique, balak ad d-nuɣal mbeɛd, imi ma iṭwel le problème technique-nni, ur nezmir ara ad nkemmel, atan teqqel-d ṣṣura, mi tettruḥu, surfut, c'est des problèmes techniques élémentaires, xaṭer ttawilat-nneɣ d imecṭaḥ kan, donc, win i tzemrem ad d-tessiwlem s wuṭṭun-akini ara d-ibinen dakini, s wuṭṭun 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-teḥkum ɣef wayen i d-ittilin dinna ɣur-wen. Nekkni dagi Tizi Wezzu, atan d iṭij, ur yeḥma lḥal, ur semmeḍ, d tafsut, d tafsut akken nefsa, qwan ibellirǧen dakini di temdint n Tizi Wezzu, qwan ibellirǧen akka d-tettwalim sennig ipuṭuten n trisiti dakini, ttbinen-d kam tettqimem ciṭuḥ ad tettwalim ttafgen dagini sufella iqerra, sufella imezdaɣ n temdint. Dagi ttɛeccicen ibellirǧen, umbeɛd mi ara sefruxen, ad ruḥen ɣer wanda nniḍen. D acu kan tamɛict ibellirǧen tineggura-yakini, ula d nutni ḥemmlen kan fast food. Ḥemmlen fast food imi ḥemmlen ad ruḥen ar les décharges, ḥemmlen ad ruḥen ar les décharges anda syin i d-ttawin lmakla-nsen, fast food, donc la restauration rapide, ula d ibellirǧen tineggura-yakini, tbeddel akk ddunit. Donc, voilà, d tagi i d tamɛict tura, fast food ula i ibellirǧen. Ihi, akka d-tettwalim, d tamdint n Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-m ma tebɣam ad d-uxmem. Ad neqqimet kan ciṭuḥ yid-wen sya n 11, waḥed n 5 ddqayeq, anda ad farṣeɣ tagnit akken ad d-nawi ɣef kra isallen. Nniɣ-awen ass-akini wi bɣan ad yerzu ɣer sbiṭer asdawan Muḥemmed Nadir, ad yexdem contrôle la tension-ines, la tension artérielle, akken diɣenni ad yezmer win yebɣan ad yuqem, amek i s-qqaren, ad ikontruli sskeṛ-ines diɣenni, akken t-id-nnan, puisque ad xedmen ass-akini yiwen wass tiwwura yellin n sbiṭer. Ad nuɣal imahat ɣer JSK, JSK, ussan-akini teccetkay temhalt n la JSK, neɣ la direction n la JSK, teccetkay ɣef les fausses informations i d-itteffɣen deg kra n yeɣmisen, ssufuɣen-d lexbarat ur ṣeḥḥan ara, u tenna-d akka d asawen, yezmer lḥal ad truḥ la justice contre iɣmisen-akini i d-issufuɣen lexbarat ur ṣeḥḥan ara. Donc, tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda i d-tewwet s waṭas ɣef waya, ma tebɣam ad t-id-nɣer d lwaḥid, akka d-yettbin dagini. Donc, fausse information rapportée par une certaine presse. Ur d-tenni ara anwa i d iɣmisen, amer d lebɣi ad t-id-tini. La direction du club s'insurge et dément avec la plus grande fermeté les fausses informations relayées chaque jour par une certaine presse. Une certaine presse. La meilleure défense et la meilleure attaque, c'est de dire quelle est cette presse, parce que sinon, toute la presse, elle risque de l'interpréter belli d nettat. Elle appelle les supporters à éviter de prendre pour argent comptant tout ce qui est rapporté sur l'actualité du club. Elle réitère son entier engagement, meɛna-s la direction, d'informer au moment opportun les supporters sur toute décision qui sera prise concernant les recrutements, les départs et autres sujets liés à la vie du club, et ce via le média officiel. Média officiel-ines n la JSK, akken teẓram d la page Facebook-ines, akked diɣenni la chaîne web-ines, donc YouTube, neɣ YouTube, kul yiwen amek i s-yeqqar. Donc, la direction attire l'attention des supporters que les auteurs de ces canulars à répétition portant sur le recrutement, les départs, le probable retour d'Ouqassi, cette histoire de conseil de discipline avec Salhi et autres rumeurs n'ont en fait d'objectif que de vendre leur papier sans tenir compte des conséquences qu'ils causent au club, encore moins, donc, voilà, encore moins, d acu i d-yenna, moins de la, voilà, de la déontologie journalistique. Certains journalistes se permettent non seulement d'écrire des articles imaginaires, mais de faire des entretiens fictifs aux joueurs. Aussi, la direction se réserve le droit d'ester en justice, dorénavant en justice, les auteurs de ces faits gravissimes. Dans cette optique, elle adresse une mise en garde et invite les auteurs de ces bobards de laisser le club se concentrer sur ses derniers matchs en arrêtant de distiller de fausses informations et de faire des articles imaginaires et de tromper par la même occasion les fans du club. Enfin, la direction tient à rassurer les supporters que le groupe vit bien et que tout se passe dans la bonne ambiance, et tant mieux. D acu i nettmenni ula d nekkni, pourvu que la bonne ambiance-agi ad tili, pourvu kan la JSK, ncallah, ad d-terbeḥ Qsenṭina. Dɣa, ilmend ɣef wayakini, lmatch-agi n Qsenṭina yesɛa l'importance akken teẓram, akken neẓra. Donc, lmatch-agi n Qsenṭina ad yili ɣef 10 d uzgen n yiḍ, donc à 22h30, akken ara d-ilin akkit trebbuyaɛ neɣ temliliyin, donc la 27e journée, ad d-ilin akkit deg yiwet teswiɛt ɣef 10 d uzgen n yiḍ ara d-yili wayakini. Donc, nettmenni kan la JSK ad d-terbeḥ. D acu, timlilit n Qsenṭina ad d-yili à huis clos, ulac wara iḥeḍren, il n'y aura pas de témoin, il n'y aura pas de spectateur, il n'y aura pas, ama d wid n JSK, ama d wid n Qsenṭina, axaṭer tettwaɛaqeb terbaɛt n Qsenṭina. Nettmenni kan ur d-ttilin ara iɛekkiren imeqqranen ara yessiwḍen imahat yeɛni ad d-yexleq kra n wayen nniḍen, imi ara d-tili temlilit contre l'USMA dagini, parce que mbeɛd Qsenṭina d l'USMA normalement ara d-yerzun ar dagini, u teẓram tout le passif qu'il y a avec l'USMA aseggas-akini, aṭas iɛekkiren i d-yellan, ɛla ḥsab la direction, ɛla ḥsab Crif Mellal, aselway n la JSK, akk d Serrar d wid yellan terbaɛt l'USMA. Lweqt i deg Crif Mellal yebɣa ad d-yili, ma tebɣam kan ad d-nesmekti, yebɣa ad d-ilint snat temliliyin n JSK USMA di stade 5 juillet, akken ad tili d lḥefla d tameqqrant. Taggara ugin, bɣan di Buluɣin, i Buluɣin, umbeɛd yewwi-d ayen d-yewwi, lhedra, l'aéroport, et cetera, et cetera. Voilà, donc, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ɣef lmatch-akini, donc, ass n ssebt, ɣef 10 d uzgen n yiḍ, ad d-tili temlilit n la JSK akked Qsenṭina. D tin ara d-yinin ma yella la JSK ad tavansi ar zdat, neɣ ad neṣber kan ar useggas i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Donc, nettmenni-yas i la JSK ad terbeḥ azekka, u ad ɣ-id-tuɣal avec un bon résultat. Voilà, d waki i nebɣa ad t-id-nawi ass-akini, terbaɛt n JSK, akken teẓram, attan en troisième position. Franck Dumas, netta i d asleɣmay-ines. Franck Dumas, un grand technicien français, i yexdem lmeǧhud-is, netta i lprogram-ines ur yelli ara championnat, yeɛni yenna-t-id acḥal d abrid, meɛna tineggura-yakini, wiyaḍ forcin, nnan-ak nezmer, Crif Mellal yenna-d, nwala tarbaɛt-nneɣ tezmer, imahat ad tawi championnat, ma teḥrec, amer ḥerṣen iman-nsen kra, ad tawi championnat, effectivement, amer ḥerṣen iman-nsen kra, ad tawi championnat. Voilà, d wakini kan i nebɣa ad t-id-nini. Bɣa kan dɣa d tagnit ad tt-furṣeɣ akken ad nɛezzi Ɛibud Milud, imi yewweḍ leɛfu Rebbi l'oncle-ines, ur d-nnan ara ma d xali-s neɣ d ɛemmi-s, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber akk i yimawlan. Voilà, donc, srini kan nusa-d ar Rebbi, nuɣal ɣer Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, ad d-ifk ṣṣber i Ɛibud akk d twacult-ines, la famille-ines merra, imi yewweḍ leɛfu Rebbi, ɛemmi-s neɣ d xali-s, c'est pas précisé. La JSK tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda tɛezza, tenna-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi l'oncle de Ɛibud Milud. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is i tikkelt nniḍen. Voilà, donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ lexbarat n wass-akini, y a pas grand chose. Ttṣwira-agi tettwalim, ṣḥab la communication la JSK, ṭṭfeɣ-tt-id dinna, ufiɣ dinna Salem Xelwi, ufiɣ-ten dinna, Salem Xelwi, Salem Clari, surfet-iyi, ttruḥun-iyi yismawen akked Ɣani normalement, aqcic-inna. Donc, xeddmen di la cellule la communication, la JSK, xeddmen yiwen lxedma tameqqrant, nutni akked Mass Muḥemmed Belḥsen, llan wiyaḍ nniḍen i ixeddmen yid-sen. La prochaine fois, ncallah, ad wen-d-nawi un entretien yid-sen, ad aɣ-id-inin amek i ḥekkun, amek i d-xeddmen, amek i xeddmen, amek la charge de travail, amek i ttɛicen les événements akini, d akini, c'est les coupes akk i tesɛa la JSK, nṣewwer-itent-id abrid iɛeddan, akken d-tettwalim, mačči d yiwet, mačči d snat, en plus, les coupes i tesɛa la JSK, llant tid i d-wwint les catégories nniḍen, les petites catégories, les catégories, les disciplines sportives nniḍen, voilà. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini, lexbarat nniḍen, ssuq, atan newwi-awen-id reportage iḍelli ɣef Mass Meḥmud, Meḥmud, d akini ixeddmen deg marché couvert, d netta leḥcic akk temdint, yesɛa leḥcic lɛali, ama d meɛdnus, ama d leḥcic ccerba, ama d krafuz, ama d kul ḥaǧa, kulci yettɛedday-d fell-as dihina, ixeddem yiwet lxedma zeddigen, yesɛa leḥcic zeddigen. Nxedm-as-id reportage, twalam-t imahat di Kabylie News Télévision, la chaîne-nneɣ, tzemrem ad terzum, ad t-id-twalim, ad t-tissinem. Voilà, win ttsellim fell-as, Si Meḥmud, azul fell-ak, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Voilà, donc, aql-aɣ newweḍ, newwi 11. Ad nuɣal balak tameddit akini, srid nniḍen, ma tebɣam ad d-tikim ad d-tessiwlem, ma ur tebɣam ara, ulac fell-as, asmi ara tdisidim ad d-tessiwlem, aql-aɣ nekni d akini. Voilà, donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ad wen-iniɣ kan tameddit, ad d-nuɣal ɣef yisallen nniḍen, tura neffeɣ ad nwali akk d acu iḍerrun dagi di temdint n Tizi Wezzu, ad d-nawi isallen akkit i d-yufraren di tṣebḥit akini, wa d-nuɣal ɣur-wen s isallen nniḍen tameddit akini, ǧwayet 4:30, 5, ad d-nuɣal s yiwen srid nniḍen, anda tzemrem kunwi ad aɣ-d-teḥkum, anda ma tellam, ɣef wamek yetteddu Remḍan ɣur-wen dinna. D wakini, ihi, i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di srid akini, voilà, nekni nxeddem srid akini di lfayda bac ad d-nawi wa d-tawim, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim. Voilà, tanemmirt-nwen. Uqbel kan ad nessali srid akkenni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli yewweḍ-d yiwen n lexbar yesseḥzanen, anda yeqqaren akkenni belli tawacult Idres, neɣ la famille Idres, akked wid i iqerben di Tizi Uzzu akked At Buyeḥya, ssufɣen-d lexbar akkin n leḥzen neɣ un faire-part, imi yewweḍ leɛfu Rebbi Idres Belqasem, leɛmer-is 89 iseggasen, ad yettwanḍel ass-akini deg At Buyeḥya, di tama n At Dwala, ass-akini, bla ccek, ɣef i tlemmast uzal-akini, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Idres Belqasem, leɛmer-is 89 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is merra. Lexbar-agi d-yeffɣen diɣenni ass-akini di Xerraṭa, di Xerraṭa, di tama-akini tacerqit n tmurt, ad d-tili yiwet la conférence ɣef les événements du 8 mai, akk diɣenni ɣef lḥala n tmurt n Lezzayer ass-akini, ussan-akini. D yiwet la conférence ideg ara d-yili Mustafa Bucaci yettwassnen, Lexḍer Burgaɛ, Louiza Ayt Ḥamaduc, Ǧamila Buḥired, Fuḍil Bumala, Smaɛil Lalmas, Karim Ṭabu, Naṣer Ǧabi, Ɣafir Muḥemmed, mebla ccek ad ilin wiyiḍ. Donc, ayakini akk ad d-yili ɣef 9 n yiḍ di la salle n ssinima n Xerraṭa. Donc, gren tiɣri wi bɣan ad yerzu ar dinna, ad iwali la conférence-akini. Akka teẓram, aṭas n wudmawen i d-nuder akkagi, Mustafa Bucaci, ladɣa Fuḍil Bumala, Mass Smaɛil Lalmas, Karim Ṭabu, wigi meɛrufit, ufraren-d di le mouvement akken d-ikkren di tmurt n Lezzayer, yeṭṭalaben bac ad ibeddel système. Ihi ass-akini ad d-yili, ad d-tili temlilit yid-sen ɣef 9 n yiḍ, donc ass mercredi akini, 8 mai, à 21 heures, ma ur neɣliḍ ara, c'est une affiche i d-yeffɣen, donc wi bɣan ad yerzu, ad ten-iwali, ad d-inin d acu ara d-inin, bla ccek ad d-awin ɣef la situation akini, u ad d-smektin diɣenni massacre yeḍran di Xerraṭa, di Sṭif, di Galma, lweqt-nni ideg yella listiɛmar di tmurt-nneɣ, mebla ccek ad d-awin awal fell-as diɣenni, ad t-id-smektin, u ad ttṛeḥmen akkit ɣef yimeɣrasen i yefkan idammen, idammen-nsen bac ad ḥlu tmurt-akini, ad tuɣal, ad tawi l'indépendance-ines, akken teẓram. Ihi, voilà, ma tebɣam ad terzum ɣer la conférence-akini, la salle n ssinima n Xerraṭa, atan ihi ɣur-wen, ma tebɣam ad twalim la conférence-akini. Voilà, nettkemmil. Ufiɣ-d taqsiṭ akini di internet, anda qqaren, Lɛerbi Ben Mhidi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yeqqim netta akked Marcel Bijar, akken teẓram, le cynique, le raciste, akka t-id-ketben dakini, u d ṣṣeḥ. Yenna-yas Bijar, yeqqimen yiwen en face de l'autre ar ṭṭabla, win yettxezzirit, win yettxezzirit. Dɣa yenna-yas Bijar, yenna-yas: "D acu, qu'est-ce qui sépare un Algérien d'un âne?" Nnan-ak Ben Mhidi ixẓer-it s sourire aux lèvres, akken qqaren akkenni, yenna-yas d la table qui les sépare, meɛna, voilà. Qu'est-ce qui sépare un Algérien d'un âne? Netta c'est un Algérien. L'âne, ça veut dire Bijar, nnan-ak yebɣa ad yeskum da yessusem. Voilà. Tiqsiḍin i d-nettaf fi internet, smektayeɣ-neɣ-tent-id. Voilà, di ṛṛeḥma Ṛebbi, Lɛerbi Ben Mhidi i yefkan idammen-is ɣef tmurt. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, i tikkelt nniḍen ad wen-iniɣ kan, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma tebɣam, Ur tettut ara, rezzut ar le site-agi, www.toutizi.com, d le site-nneɣ anda d-nettemlili les informations yeɛnan akkit, ama d la JSK, ama d leqdicat i d-yettilin dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Tzemrem ula d kunwi ad ɣ-id-tceyyɛem les informations-nwen, wa tent-id-nesɛeddi di toutizi.com. Tanemmirt-nwen, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.